dan disampaikan kepada beliau dibalas dengan ganjaran pahala yang berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salawat teriring salam kepada junjungan kita, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umat beliau yang senantiasa mendapatkan syafaat di dunia wal akhirah. Baik, lanjut pada acara takziah yang akan dibawakan oleh beliau adalah Ustadz Hermanto SS, M.Pd. Beliau adalah Ketua LDNU Kabupaten Bone. Kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, likulli ummatin ajalin, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapa malebbikkeng maneng, tona malebbikkeng iya engka pada hadir lalenna wettu mabbarakkae. Dan kepada seluruh keluarga, tetangga, kerabat yang sempat hadir pada malam hari ini, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir. Tentu lebih khusus kepada keluarga almarhumah, ya, almarhumah yang mana lewat beliau memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah di malam yang ketiga ini. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu. Engka malaikatna Puang Allah Ta'ala riasengnge malaikat maut, atau biasa juga kita kenal namanya malaikat Israil. Engka iyaro jempu tacciddi-ciddiki mangolo, pangoloki riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, pada mappahanni makkada peristiwa kematian adalah peristiwa yang nyata. Bahkan narampe denre Puang Allah Ta'ala lalenna akorangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. tungke-tungke tasseddi tau. Setiap umat ajalin, engka maneng ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum, rekko poleni iyaro ajjalenna tasseddi tau, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni ipamunduru sikalice, tau wedding toni ipamaju. Jadi kematian adalah sesuatu yang pasti, Bapak Ibu sekalian. Tidak bisa kita tawar-menawar dengan Allah. Kenapa? Degaga hatta sikalice untuk marelloi aki Puang Allah Ta'ala. Dega hatta sikalice untuk kemudian menolak segala apa yang ditentukan oleh Allah. Kenapa? Karena apa yang kita miliki hari ini, Bapak Ibu sekalian, itu hanyalah hak pakai saja, bukanlah hak milik. Aga iya-iyanna engka lalenna watakkaleta napinrengeng manengmi ba Puang Allah Ta'ala. Kapanpun Allah ingin mengambilnya, maka apa boleh buat? Musti engkani nala maneng iya engka napinrengi Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi terkadang kita umat Islam atau idi to mateppe'e, selalu kita meminta kepada Allah, tuli melloki haki Puang Allah Ta'ala, "E Puang, tapalamperekka umurukku." Bahkan ada doa khusus untuk memperpanjang umur. Jadi, pukkoni ke mappakkoi, padahal denre yakku irita iyaro ayatna Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tau wedding toni pamunduru sikalice, tau wedding to pamaju. Jadi, pura napaggenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, genne-genne. Iya. Jadi, itu nawariki Puang Allah Ta'ala pura mana paggenna de. Jokkata, jokkata, dalle jokkata genne-genne, dalle anreta genne-genne, dalle enutta genne-genne. Pura napaggenna Puang Allah Ta'ala, itu sudah dipaskan oleh Allah. Bagaimanapun kita kuatnya jalan, namu maga jagota jokka, maloppo bitita, tapi engka matu nasewwa wettu na de nulle jokka. Kenapa? Pura napaggenna Puang Allah Ta'ala. Namu maga bateta lessitta manre, pakkatongeng tu biasa lessuretta liwe lessi manre. Tapi engka matu nasewwa wettu na de namulle tempu. Ciladde lo. Kenapa? Napaggenna-genna Puang Allah Ta'ala. Mataruki minung, engka matu nasewwa wettu namu sikacami de to nulle palabui. Kenapa? Pura napaggenna Puang Allah Ta'ala. Makanya biasa itu kita lihat, ada saudara kita sudah lumpuh, dena nulle jokkai. Akan tetapi malessi mopa manre, malessi mopa minum. Apa maknanya bahwa genne ni tu dalle jokkana, genne ni. Nekia engka mopa sesana dalle anrena, dalle waina. Tennulle toni jokka, tennulle toni manre. Satu-satunya jalan bawa ke rumah sakit, dibantu dengan infus, tama mopa. Ya, lancar mopa infus. Artinya apa? Engka mopa dalle waina. Tapi kadang pula engka mettoha iyaro silessuretta sudah dibantu dengan infus, de metto nulle tama infus. Tubuh ini sudah menolak. Iya, ku mappakkuniro bettuanna, genne'ni dalle jokkata, dalle anreta, dalle enutta, napagenna maneng Puang Allah Ta'ala. Inilah yang disebut dengan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Saya kembali, genna-genna iyero, tapi seringkali kita minta. Bahkan biasa mungkin ibu-ibu yang punya cucu, yang punya anak, bapak-bapak ibu sekalian, biasa engka ulang tahun eppona anakna. Biasa kitu ki patolelingnge ero, engka tu elonna tu nana makkadaga, panjang umurnya, panjang umurnya. Kenapa kita tidak bilang panjang ajalnya? Panjang ajalnya. Kenapa bukan panjang ajalnya? Yang kita minta panjang umurnya. Ternyata Bapak Ibu sekalian, kedanri gurutta, ajal dengan umur itu beda. Ternyata. Ada orang ajalnya panjang, akan tetapi umurnya pendek. Malampe ajalanna, maponco umuruna. Engka tau maponco ajalenna nek malampe umuru'na. Engka to tau malampe ajalenna malampe tu umuru'na. Aganna iyaro kira-kira? Ajal itu berkenaan dengan angka. Berapa usia beliau? Almarhum, almarhum, almarhumah. Kira-kira berapa? Baik, 80 lebih. Luar biasa. Artinya ku seseku iya, Fuadi, ku seseku iya. Weh, sukkuru ladde na kulle rafir. Weh, 80 lebih. Saya hari ini, per tanggal ini, kurang lebih 43 tahun. Nah, de gaga jaminan makkeda urapi 44 tahun. Ini kalau jadi. Jangankan 1 tahun, sebulan pun, de gaga jaminan. Jangankan 1 bulan, 1 jam pun, bahkan 1 detik, de sejam. Kenapa? Kematian itu terlalu dekat dengan kita, Pak. Yang namanya kematian itu sahabat terbaik, sahabat terdekat kita, 24 jam nonraki. Iya. Silalona ku pelo pole, silalona. Iya. Dega nakkeda malasa pa tawe, Pak, de tu weddikki makkeda malasa pa de. Sakit itu hanya salah satu jalan. Magai, Pak, makkedai agamata. Iyatu amatengengnge tu sappa saba, cennya sabae sappa amatengeng. Jadi amatengengnge itu sappa sabana. Tennia sabae sappa totona, tennia. Amatengenna tennia, tapi amatengeng sappa saba. Artinya dia mencari jalannya. Mattentu iyaro essoe, nekia ero lalenna beda-beda. Iya, makanya dia maki ai malasa, mande. Terkadang kita lihat ada orang sakit-sakitan, 2 tahun ni, 3 tahun yonrang, mana engka onrangnge lama. Banyak terjadi, Pak. 4 taung itungka, pattungkana lama. Magala itu itungka. Ini menandakan bahwa kematian itu bukanlah tenna iyaro makkeda lasepuru, tapi memang sudah ajalnya di situ. 82, 80 tahun lebih, wah, luar biasa. Meskipun di dalam sebuah hadis, narampe Nabitta makkeda, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umuru'na iya ummakku iya megai, nah, yang banyak. Yang banyak. Tegi ero baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 itu kata Nabi, engka matu tapi makurang. Termasuk alena almarhum, almarhum ya. Almarhumah. Engka matu tapi makurang. Iya. Apa alena petta siaga ni, Pak? 52. Iya, kamu baru tahu. Tapi kati meloki evo akasi tatamba-tambai ngaka. Iya. Ya kuloki makkita ku Nabitta, aramani tau. Kuloki makkita ku hadisna Nabitta, ku iyaro mega. Ya. Makanya itu terutama yang PNS itu. Masa pensiun kan itu berapa? Kalau dia fungsional, 60 tahun. Kalau struktural itu 58 tahun. Aro. Itu pesan agama itu. Itu pesan negara kita. Cebe itu makkeda negarata, pappesoni, timurusi itu kertasmu kantoro. Magai, makawe no mati. Jadi pensiun itu adalah pesan moral sebenarnya. Pak, makkeda ero hadisna Nabitta 60 70 tahun. Bettuanna, hati-hati no, 60 na tu, he. Jadi sibuk tuttu ku tu. Sekali-kali sibuk no murusu agamana Puang Allah Taala. Ya ku perlu tama no ku masiji murusu kertasana Puang Allah Taala. Murusu agamana Puang Allah Taala. Antaji panitia ko kuro murusui bolana Puang Allah Taala. Serekkoamme engka to matu mupake mangolo Puang Allah Taala. Jane tuttu tu linomu tu tuttu magai makawe no mati. Itu kan pesan itu, Pak. Tapi kan terkadang kita tidak memahami itu. Pensiun ni matu lah. Tiba saatnya losi mantaji anggota DPR. Iya, pensiun mendaftar si anggota DPR. Losi mantaji DPR atau mungkin losi mantaji aga. Kapan mengurus agamanya Allah? Kan gitu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, kita kembali. Aganna na yaro. Usia beliau, ajal beliau, adalah kurang lebih 80 tahun. Tapi bisa jadi umurnya beliau itu, almarhumah, bisa ratusan tahun ke depan. Agana iyaro rampe-rampe madecetta aki almarhumah, maka itulah sebenarnya hakikatnya adalah umurnya. Iya kutile rampe-rampe decenna tauwe itu umurnya itu sebenarnya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas," kata Nabi. Sikessi-kessinna seddi tau, sebaik-baiknya manusia itu adalah yang paling banyak memberikan manfaat kepada sesamanya. Kenapa? Kalau kita banyak memberikan manfaat, mega appedecetta daripada rupa to, tentu tidak rampeki. Kessinna mana almarhumah wettunna tu. Nampaki we siruntu, we macawa-cawa. Ya kujokkaki bolana, depa na makessing tudangi, messuni sanggara pelle na tengngi. Aro? Karo rampe-rampe madeceng manero. Yeko siruntuki, we kessipa makkada ada. Iya. Maka semua itu adalah penambahan umur kita. Jadi itu gurutta tu sudah ratusan tahun, puluhan tahun meninggal, nekia de ni pajai rampe-rampe ku guru, anak gurunna. Oi, gurutta Junaid, gurutta Fattakali, gurutta, ya, mega. Itu sebenarnya adalah penambahan umurnya. Makanya, appidecekki, taroki passingereng ri tengngana rupa tau, terutama juga ibu-ibu. Mana ibu-ibu? Oh, ibu. Oh, ibu. Oh, kani. Oh, iya. Taro toki passingereng po ri tengngana keluargata, tengngana lakketta, tengngana anak-anakta. Pak, makanya to anre gurutta. Ya kuloko mita makkunrai to lise suruga, itawi wettunna mate. Rekko engkami iyaro lakkenna, anakna merasa kehilangan, maka kada gurutta tanra loppo itu makkunrai itu lise suruga itu. Akessingenna mitu, na iyaro lakkenna, anakna merasa kehilangan. Awe makna. Akkullena musalaika kasi'na. Iko na makkunrai, degaga iyaro sukkara-sukkaramu. Kuwewako ada. De nengka nuwette wekka tellu wekka eppa, kusuroko de nengka kusuroko ko wekka tellu tappangkani. Aro. Coba. Iya ku mabbicara ko de nengka na matanre bicaramu ko iya. Oh, Ibu. Makko baro. Oh, makna, makna, iko na makkunrai dega pada-padamu. Iye wenniwe mupappada-pada maneng, dega yaseng wenni Asene, wenni Salasa, wenni Juma maneng. Iya ku maccukke ka emma'na, tappa makkada ko, bah, de nengka makkada, ah. Oh, Ibu, makko maro. Makkada maki, bah. Ku maccukke bapak, mana he? Bah. Cenya to, ah. Ya? Iya. Aro, pakkato tu biasa to. Icukke-cukke ko lakena tappa, wah, maga to mani. Cukup biasa ko tuan. Ai, mako apa ko. De tu ga na passingereng, de ga passingereng, de cena singereki laketa. Ya. Sebaliknya juga seperti itu. Wodi. Terima. Kalau gitu. Taroki passingereng. Kenapa, Pak? Makanya gurutta asal nasingereng decekki keluargata. Itu tanda besar. Makkada lise suruga itu makkunrai. Kenapa? Iyaro laleng surugana itu makkunrai, terutama iyaro makkunrai benewe, lakketta. Laleng surugata iyatu makkunrai. Iyatosi lakkaiye laleng surugana tanna benena. Aganna pale indo'na. Indo'na. Magini indo'na? Pakku iya beneta laleng surugata marajiki tama suruga urai. Maga iyatu makkunraiye ahli sejarah. Nengka tassalatta ciceng, de napaja denggarang. Pokokna nanu matu narampe manesi, padahal 5 taunni selesai. Narampe si. Coba. Untung tomatoatta mato. Makanya ibu-ibu, Yekku engka iyaro lakketta naponcingengngi iyaro dipangelli bale indo'na atau matoatta, jato macai. Pakku macaiki, Pak, engka biasa kan begitu, engka manettu liwa nacecce matoanna to. Ka. Liwa cai ku naponcingi ku lakkena leddi to matoanna. Berarti de mupoji lakkemu ku appaku tu. Magai laleng surugana lakketta indo'na tennidi. Mustimi iyaro marennuki. Yekku mappakkoro lakketta mabessa ku keluargana. Maringeng jari akku indo'na ku ambona. Tappa yattokengngi, cennikengngi ati, tokengngi laleng ati makkeda, "Eh, Puang, mudah-mudahan kasiro anak-anakku matu pappada abbana. Purani berkeluarga nekia de napaja dengarakka." Kenapa? Suatu ketika juga nanti kita dalam posisi itu, Pak. Kasipa ku mappakkoro anak-anakta, purani berkeluarga nekia de napaja napperki. De napaja iyaro simata mareppai kuidi. Iya. Maka itu adalah sebuah, apa namanya, sesuatu yang sangat luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de weddikki macai. Pak, dicecce tu lakketta, ko mappakkoro bentuna berarti accatta masuruga lakketta. Kan begitu. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, berbicara masalah ajal, Bapak Ibu sekalian, ajana malanda nafikkiriki ro. Pak, kalau difikkiriki, makko meto? To? Tidak ada jalan, makko meto mero. Loki pikkiriki makkeda maga ya matu, jabana, Pak, makko memang. Yang kita mesti pikirkan adalah bagaimana menghadapi itu. Iyanaro dipikkiriki, Pak. Makanya itu di dalam Al-Quran, tadi saya bacakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs ma qaddamat lighad, kata Allah. Eh, sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itu riya. Wal tanzur nafs, pada paressani gare alemu. Periksalah diri kalian, ma qaddamat lighad, apa yang kau persiapkan menghadap Allah. Engka naga kira-kira ketika nanti malaikat menjemput kamu, engka naga persiapanmu? Sudah sanggupkah menjawab pertanyaan yang singkat, "Man rabbuka?" Niga puammu? Mulle menjawab ero inare dolo. Mulle mua. Nah, inilah persiapan kita. Maka Allah mengingatkan kepada kita, sininna atakku mateppe'e, makessingi we. Ya kuna engkani matu malaikatku jampuko, engka maga persiapanmu. Magai perjalanan kita yang kita mau lalui ini tuh masih panjang, de bagai secappana. Iya. De bagai secappana ro maga perjalanan taro. Makanya bawa bekal sebanyak-banyaknya, bekal terbaik untuk kita nanti melalui perjalanan yang masih panjang ini. Ya, ku de gaga bekal ta manrasaki. Pana mengka tu to makkedai. Na de to je gaga mate ni, mate bawang mi, lewu bawang mi koro. Jalan. Pak, jangan to salah paham, makkeda ku mate tawi purani koro dikuburu, lewu bakoro silewu-lewuna, makkeda lewu bakoro, ai ga urusan. Ja. Ternyata Bapak Ibu sekalian, di kubur itu, alam barzah itu sudah ada kehidupan, Pak. Makanya tu makkedaki kehidupan kubur, alam kubur, kehidupan berarti engka kehidupan kuro. Ada peristiwa di situ. Makkeda anre gurutta, iyaro to madecengnge, makessingngi sujudna ki Puang Allah Ta'ala. Di dalam kuburnya itu dibukari ku jendelana kuburuna tembus ke surga. Sehingga depa najokka ku mopi kuburuna kena anging-anging surga kena. Makana kada tu riwayat iya anu makkeda, "Otono, otono, loni jokka tadi saya, dewa lo, kona iya, makessing saja." Anginna mikko helo mujokkai. Be, makessing seddi padahal aslinya belum. Ya tosi to madorakai, orang yang tidak mau sujud, tunduk di hadapan Allah. Sengi adorakangeng bawang napegau. Aga tosi, engka to pintu jendela, ye burangi Puang Allah Ta'ala, celurinna kuburuna tembus ke neraka. Jadi depa nama, depa na nasalai ero, nengka mettonang yang inna hawa-hawana neraka ero. Kenna-kenna ero, sehingga ada kehidupan di situ. Makana to engka tu siddi kisah pura terjadi ku Nabitta. Suatu saat ketika Nabi berjalan bersama sahabat, tiba-tiba unta Nabi paling depan, mariolo Nabitta ro, berhenti, leppangi unta Nabitta. Maka berteriaklah sahabat di belakang, "Ya Rasul, kenapa berhenti?" Kata Nabi, "Dena jokka untaku mai he, engka kuburu di olota he." Engka kuburu koro. Dua naseng koe kuburu e, urane sibawa makkunrai. Dena lo jokka unta nasaba iye unta nita to icalak lo na kuburu e. Jadi itu olokolo nita to itu peristiwa-peristiwa dalam kubur. Termasuk anjing. Kaga asu pe, wai maku dega asu bagi aku di. Pak maku ke kami ga patikka-tikka ngasu. Pura runtu kau, katu carana, sinna cappu asu. Tappa natado bawa ada suka mamotoro natado kau cappu asu. Tapi biasa kan, iya tu asu de ku mabokka tu ka mallaing-laing. Iya ku asu mabbokka, au, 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 berarti engka tau. Iya ku marepe-repe, au, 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 berarti patti undangan. Nah, ciciran ni kuro hari ni saya ni tu, oh, dia tu. Oh, au, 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 au. Ah. Tapi engka metto tu bokka asu tengnga benni, mate lampu, bosi-bosi. Aga bokkana, makkeda, au. Biasa ki mangkalinga. Ku kampong-kampong itu sudah pokokna ye. Biasa diangkalinga, ku mega asu mappakkoro. Makkedaki wettukku ya beccu metau memang ka lari ka, makkeda aga, makkeda to mata cukka-cukka. Mabbokka setang asu. Tapi setelah saya masuk di pesantren, ternyata makkeda gurutta, iya tu palenna bokka asu de mappakkoro itu adalah bentuk sikirnya anjing. Sikirina asue. Aga sikirina makkeda bettuanna yaro, au, bettuanna alhamdulillah. Allazi ja'alni kalban walam yaj'alni tarikus shalah. Kata, iya, asue. Makkeda Rasul, alhamdulillah, au, alhamdulillah, syukur ka Puang mupancaji asu. Daripada mupancaji tau ka, tapi kai, ireppa-reppa ulang, Pak, maga dena ulang massempajang. Weh, Puang, syukur ka mancaji asu daripada mancaji tau ka, tapi liwa kutu. Aro, kenapa dia melihat disiksa, Pak? Jadi makkeda sahabat, "Ya Rasul, itu laki-laki yang di depan itu, Pak, dua tuh, he. Kenapa dia disiksa di dalam kuburnya?" Makkeda Nabitta, "Engka dosana ye urane wettunna tuo. Kanasa dosana yero, atassalanna ro. Aga yero, gara-gara nicallai ku kuburue, gara-gara magai cappa temena. Magai, ye kuttemewi, depa namatetti cappa temena mabbissani. Sehingga matu ku napasa suara barunna nampi tette 12 masengngini. Padahal ti mabbissa moi naseng alena. Maga yero, engka mopa lise'na, mabbissani, yero matu ku mabbissa, mabbissa, jokkani ria, massempajani magani, tetti ta cedde-ceddeni. Icallai ji gara-gara apa? Pertanyaanna, to mabbissa lagi calla. To. Engka ke suretta jangankan ini, Pak. Makkeda macappa, de metto nabissa. Tappa nagetti bawang. Engka lalo kuno-kunokeng biasa ku laleng irita noki asenna. Makkeda boy. Noki asenna ku sattane temero boy. Kuno-kunokenna dero nabissa. Maga mappakkoi. To mabbissa lagi, calla apalagi mappakkoi. Satu. Yang kedua, Rasul, iyaro makkunrai kenapa disiksa? Aga tosi atassalanna? Makkeda Nabitta, iya makkunraiye we, gara-gara isessa ku lalenna kuburuna nasaba wettunna tokko lino, iyana makkunraiye liwe nan, liwe nan. Oi, Bu. Oi, Bu. Liwe nan. Ye kunanna ta ipunanna dena marigaga. Ye ku decengi punenna, dena marigaga. Yang menjadi persoalan adalah ye ku yero nenna ta sengijanami tauwe rampe. Bangsana iya ka paccarama ka, ku de unenna de jaji. De jaji. Tapi selama yang kita sampaikan itu kebaikan, tidak ada masalah. Yang menjadi masalah adalah ketika yang dibicarakan itu adalah aibnya saudara-saudara kita. Ya. Istilahnya sekarang gosip. Poji maggosip. Terutama biasa ibu-ibu ya, ku laki-laki kan jarang maggosip. Ya, iya tu makkunrai biasa masekkang, malessi maggosip. Ya kungkani setta cedde dega, dena nulle matinro matana pura dinappa. Coba gare ku botting itu, saya biasa perhatikan, apa ya biasa to usurpai. Itu makkunrai kungkani botting e, majjampuni, tapi itu tette serkan itu mappawi. Kamanenni iyaro iya nakelluni annina nappa napalecce cedde. Napinre wasa iya aja namukellu. Ya. Nakellu nappa napalecce. Napasanni matana anti tau, anti agan, anti tor agan, anti badainna. Pokokna mu pole angingnge de metto nakedo. Macoro mana iyaro pappittona imu, oh, wah, kamappapi maneng. Sininna salangka to labe. Coba perhatikan matanya. Ya kungka tu to labe betu matanna tu mappamula cappa ulunna te gemme'na na riawa na paressa. Aganna nasappa, aga we kuranna itaiye. Lo nasappa kuranna tappa engka naruntu cedde tappa, oh, tappa sikampi tu. Jilbab siro. Nasadena sikenna wajaju siba jilbab, natanranna baju baru-baru macam jilbab. Persoalan sekecil itu, Pak. Iya. Pokoknya siapa yang lewat, purna cala mana teh, oh, kuraiye, kuraiye, wajajunne tutur no pake. Agaro naseng lipstick na mage, naseng lipstick palsu manengka. Lecce ku isinna. Oh, ternyata lipstick palsu lecce ku isi. Sampai sekecil itu dia cerita. Pegang na cerita beppana botto, papa botting na, kuite gana di menre. 200 juta aja beppa liwe keddo. Tegani nasa iyaro satena mawari-wari pada sigala-gala paccolo kiawa. Artinya megega ro nanre. Sampai sekecil itu, Pak. Nah, bangsa mana iye? Wah, hati-hati. Ustaz, magani pale kasidi, makku metto sadi majaje sadi kude to manenna. Makkeda agamata, engka mato wedding jaji to maggosi di to madosa. Bapak Ibu, loki misseng ero, maggosiki di to madosa. Hah? Engka carana, Pak. Ipo tauwe de to madosa, mabbicaraki, "Uy, anu, de to madosa." Caranya bagaimana? Makkeda agamata, ciddi, aga carana? Yekku maggosipki, aja iteppu asenna to igosip e. Akkeda bawanni, yanu. Yanu, mbo. Uruntu sisi gande siba yanu. Tore yanu. Pasala mulle makkeda yanu, yanu. Ba? Ya, biku makkeda siki, kan koro makkeda, niga aga we itu bicara yanu, yanu, sengi aseddi. Nasaya de nawedding posanna te madosaki nasaya. Pappiringenna na cedde buah. Kadai, oh, iya pale. Iya tu na iya ti mammotoro cella itu. Mio tu. Itu guru TK, iya tu ku jokka masiji e, katu timoro sudu, lalena koro masuk pajasuna. Oh. Ko makkedani, oh, ai. Pada-pada itu. Deni teppu asenna tapi pada-pada itu. Iya. Nah, ini tetap madosa matoki kemappaku. Nah, ini. Pada akhirnya Nabi malai iyaro denre palapa kurma. Napolo dua Nabitta, inappa nappacokeng ri ase'na kuburu'e dua. Makkutana sahabat, "Ya Rasul, buat apa itu?" Makkeda Nabitta, "Untuk meringankan siksaan kedua orang ini." Meringankan. Iyanatu nala anre gurutta, tidak masalah, tidak bid'ah. Jokka te masyarakat kubur, biasa pacce do bunga, biasa pacce apa. Tapi do bunga itu hanya bisa berzikir kepada orang yang di bawah itu sampai dia nanti kering. Makanya kuloki makessing, doccangi-cangi, katu biasa ku to Bone, maka doccangi-cangi, ku to Soppeng, atau Soppeng, maka te doppelle kaliki. Magello yare appaccoka magai, iya tu anu tu yase'na kubur itu berzikir untuk orang-orang di bawahnya. Massikkir iya tu. Jadi aja diunui, ya ku maloppo dipangkas saja. Itu si di kabuai di leju maneng. Nalo matu makkeda kepada seluruh masyarakat, yunda maneng siki matu, lo siki lo massemporo ku di kuburu, asidi-sidiki. Wah, joko massemporo mate maneng. Makkeda, wah, kassi pa di anu tak mapacci. Iya, makessing idi. Tapi ri sesena to matoa de gaga rennu-rennunna tu. Justru seandainya diangkalinga gora tu makkeda managa tosi, iye. Nunu manengngi anutta na iko tona makuttu melo doangiki. Ya kuloki 20 yang di sekitarnya saja, jangan bunuh di atasnya. Tu parellui tanam rumput yang biasa itu, rumput apa namanya itu, rumput gajah ya. Rumput apa namanya? Rumput Jepang, rumput gajah. Ya rumah kasihnya. Tak ada kurang. Kenapa? Dia berzikir itu. Niga mappagguruangi? Nabitta. Karena napaccokangi. Untuk siapa itu? Meringankan. Kenapa? Berzikir untuk orang-orang di bawahnya. Jadi itu siapa munu maneng, nega. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang kita kembali. Persiapan apa yang terbaik kira-kira? Aga napale ipersiapkan aleta? Narampe Nabitta makkeda, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak bagi setiap hamba itu, agana yaro? As-shalah, sempajatta. Oh ibu, oh bapakna, oh bapakna. Pada massempajang maneng maki to? Ibu, massempajang maki di? Iya. Iyaro yolo sempajatta tapakessingi, Bapak Ibu sekalian. Kita perbaiki itu salat kita. Apapun aktivitas kita, sesibuk apapun kita, ya ku pole sempajangnge, sempajangki, "Ustaz, terlambat nak," taroni terlambat. Itu kongkah sempajang terlambatta. Iya. Karena kenapa ini yang pertama diperiksa? Ya ku de metona ga sempajatta, gaga. Kalinoloki Puang Allah Ta'ala. Magai, nasaba iyamitu naangkaki Puang Allah Ta'ala, ya ku sujuki. Ya ku de to melo suju, bettuanna to mabangkaki. Na makkeda Nabitta, nigi-nigi to mabangka, baunna lagi suruga siladde memmoi. Na termasuk itu to mabangka, de nalo suju, berarti mabangka ladde iye. De namelo suju. Berarti mattonga ladde alemu. Mabangka, sombong, angku. Orang yang angku, kata Nabi, jangankan masuk surga, baunya surga saja de nulle memmoi. Iya. Bahkan engka tu anu makkeda, "Inna sholata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Coba gare, di antara anggota tubuh kita ini, ku jaritta, engka tau de gaga jarinna, biasa-biasa mo. Biasa mo to maggandengki, gandeng. Runtuki ku tengnga lalengnge, tengnga benni to de gaga ajena. Biasa makaki ku seddena yalengnge di, bahkan biasa kergenreki du gandeng ko lisu. Biasa. Tapi coba ada orang di tengah jalan, tengnga benni, engka to de ulunna. Loki leppa malai. Makkeda tegenni lo. Iritana depa je na salamanna isale motoro e lari. Mage de sawai. Aga kuru setang, makanya tommi setang. Jadi ku de ga ulunna tau itu, de tu to makkeda engka to kuru de ga ulunna, makanya itu setang. Na makkeda Nabitta, iyatu to de nassempajangnge ibarat orang tidak berkepala, bettuanna setang. Ku setang kaga tama suruga. Nah, itu tuh jawabannya, ini tuh jawab. Jadi sicocok ni denre makkeda Puang Allah Ta'ala de memang sopau kali nolokko. Kenapa? Iyamitu naangke'ki, engka angke'ta ki Puang Allah Ta'ala, yeko engka moki sujud. Yeko engkaki sujud bettuanna mappakkiade'ki, mengakuki hamba di hadapan Allah. Itu jadi sempajatta na payo to manu, to pare-pare. Tapakessingiwi, maka dia ustaz magani pale aseddi depa na makessing baca-bacana mana ajana, yang penting assempajanni diolo. Kenapa? Iyatu sempajangnge kan de towe tu yasalengkana niatta. Bah, alhamdulillah. Kenapa? Rukun salat itu cuma lima, Bapak Ibu sekalian. Lima bawang rukun sempajangnge. Ye ku baca senni ro, pegauni. Ajana mutajangngi maka dia wapala amana pi baca-bacana pakala mas madena tu massempajang. Dena. Yang penting ditauri dulu ini lima. Ini lo lima he. Matu fiti tambah tak cede-cede. Engkana tunita Puang Allah Ta'ala makkeda engka makasi karesona atakku. Kama usahana. Itu yang dilihat oleh Allah. Apa yang pertama, rukun yang pertama, takbiratul ihram. Selamat jadi takabbere. Maka toba dia tu kudu takabbere. Tuh. Allahu Akbar. Nah, tuh. Engka riwayat makkeda ero Nabitta ko nakka jarinna sileppu do cilinna. Ku takabbere Allahu Akbar. Tapi engka to biasa tokki mita. Allah. Allah. Lah. Memang. Allah. Banyak sekali variasinya. Tega de pale cocok, aja nanti mappangewang yolo. Mappangewang, pegoni ayo. Toh? Pak, kuti mappangewang tu dega kejadian. Ya. Satu, yang kedua, Al-Fatihah. Iyaro rukunna Al-Fatihah. Yang ketiga adalah syahadat, yang keempat salawat, yang kelima salam. Ya bawa beri salam, beri salam, salawat. Allahu Akbar. Ustaz, dewa pala baca-bacana doa iftitah aja na. Kudewa pala Allahu Akbar kabira, ndak ada masalah. Jadi, langsung bawani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga sih? Nasedegaga pappamuppuku. Hah? Kul huwallahu, dewa apalai. Natena liwerekkena. Wal asri, wallufeni ustaz. Kulo sura binnas, degaga wengngerangi. Aga pale sedegaga. Degaga. Jadi, langsung bawani roko. Toh? Ruku saja. Ustaz, kalau begitu, aja bawa na pale uroko. Pak detto kau baca. Nah, ini yang salah. Justru rokoknya itulah yang rukun. Ya, namun lagi baca. Jadi, ko degaga waladdallin, amin, dena ga apa-apa mupputa roko ni. Makanya tu biasa tu imatta tu. Katu ima biasa imaki yallupai sambungenna. Jadi, makkedani agamata dua laleng wedding diola. Yang pertama, selle magatti emo mapalae. To, selle bawanni. Yang kedua, tepperoko bawanni. Kude nulle pattuju, roko bawanni. Ndak ada masalah. Pak, biasa kan kita engka imang. Dena napalai nulangi si, Pak, nanninga terus ade. Uruntu matu ye. Netona kude le runtu gagena. Siladdeki. Nasadeta nuruntu na gengsi to, reke gengsi to. Apalagi kuliah, de mulai runtu, makanya kuliah de mulai runtu ka, kada bawa bau runtu ko. Ja, sale bawani. Ya, sale bawani. Karena tu carita tu. Kada mana lo nama tu massempajang, yapa itu imang. Woi, rennu pabinina. Woi, mak bapakna. Woi, sukkuruku ya Allah. Pammase loppo tu malengi lakkeku, dua mani anakna napolo massempajang. Woi, dua mani anakna napolo massempajang. Tappa langsung tolo imang. Tuh. Mangaribi. Kunero. Allahu Akbar. Oi, kassi pa saddanna. Terri benena, wi, bapakna kassi pa pale saddang. Ette tamu kala-kala ka. Makassi tu papa gitar. Nak poji tu make lo kuwiri-wiri lalengnge tu. Makassi tu sadar. Makanya pun kata anak pak gitar, magita yang lawan masjid, tapi suruh medde. Cuma medde mana, mana itu mana aja. Tapalecewi. Magai wedding jaji matu mugetta tama siji alena bang, makessing saddanna. Aja tutturu la to ero tibbang. Makkisibuku leda topa sipotopa. Ye kubbange gaga ku to cakkaruddu cedde, na langsungki matinro. Ku cara kubangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awi, makkeda mana sih, awi. Makanya sappa itu, ku to massempajang, musti makessing to itu, Pak, bangnge sibawa imangnge. Pak, itu ceddi to anu itu, apa namanya, spirit untuk berangkat ke masjid. Kada, wah, makessing mange. Hah, tolo jokka si. Ye ku imang anu tomi, awi. Gaga. Matteppu-teppuki lagi, awi, ye. Samaneng. Dega sya, dega ta. Pokokna samaneng. Itu mappakkuro weno. Malame sadi, ai. Ya ku dega masiji lai lebbi no kan ku bawani bola sadi madosa bawa maki ku jokka masiji ta. Makanya terus. Kan begitu. Nah, jadi, nah, ya dorena Allahu Akbar. Nala ni. Nala alhamdulillah. Wah, pada emano ni bene. Wah, makencang tong Bapak suara. Oh, ini buang. Nah, purani, waladdallin, amin, Pak, macca mato, biasa mato mangkalinga ceramah, tapi de metto langsung paja. Aga, yekku mangaribi, Pak, afdal itu adalah Al-Kafirun. Rakaat kedua, Qul Huwallahu, Al-Ikhlas. Oh, nissa mato, oh, nalani kuliah. Nah, dia kena darsa. Tapi semangatnya luar biasa. Aga, Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya kan lakum. Alena nallupai. Napali pe, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Pada teri bene namu, weh, bapakna sadar tongenno tu. De mulo palettui bacamu, mopo mewa siraga-raga. Lesu si pada teri benena. Wai, bapakna. Pammasiaga kennaku. Iya mani nasadar benena makkeda, nallupai bapak e. Wekka fetu meni mappali korona naruntu'i. Pada akhirnya makkeda benena, "Oh, pusangnya." Nagorani, Pak, dega toleng, terpaksa ni alena. Lakum. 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 Nah, nakalinga ni, nah, nasabut ni. Lakum dinukum waladdallin. Pada mabela ni makkeda sida nak modi amin. Pada pusa ni makkeda ni sempajang aga ni bego e, de pada katoroko, wekkeda ni makkami nanae monri. Coba. Makanya makkeda agamata, ku de mulle pattujui selle bawang ni. Aregi paling simpel, roko bawang ni. Degaga urusan. Allahu Akbar. Ustaz, makasih. Nasedewa apalagi baca-baca naroko e ajana. Jadi tidak mengapa itu ku roko kene baca. Roko bawang ni. Tapi makanya agamata ku roko ki yang kita pandang itu adalah tempat yang kita mau tuju sujud. Aja tosi sangnga indo ajena tapi kekere. Buah lupo indo ajena ya teke. Woi, malota indo ajena ya. Kalau tidak dibaca, ndak apa-apa. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa pala baca-baca, na sujud. Tidak ada masalah. Sujud bawang ni. Yang penting jangan bobok di, Bu. Jangan tidur, Pak. Ketutu biasa tuh. Sempat sih matinro. Terutama ibu-ibu itu biasa ada yang untuk makkalempa-lempangan ibu-ibu itu 10 terakhir tarwih itu. Makkalempa-lempa mana moto ni pi mangka mobil lempang. Mage matakkola ada mabbeppa. Pak napi tette aserele kani yolo nopengnge. Mabbeppa lettu arawe. Senna mattarawe dega cakko rumah matakko. Wasa iya aja na mabbeppa, na dega rannu-rannunna tu lakketa tu mabbeppa. Ko iya pribadi, dega rannu-rannukku, lebih jokka kembali ku toko. Magai na, Pak, ko mabbeppa ko tu, tette iya mato di beppa mangu tawata. Bapak, mana beppamu kateku he. Tappa nasoronganni koro engka koro sipenne, kamanenni sikoro beppa sala-salangngi. Kani gimpe, kani foloi, kani mamatae, kani mangue, kamana ni koro? Nasoro ke, bapak ni, jaman, nasa, manya, manya, nasa. Anna jai, wih, wasale betokki makessing-kessing. Oh, bapakna. Ndak ada ji di sini. Biasa manre beppa mama, mama, beppa mangu. Pokokna, ya, ku makan ni ibuna. Pokokna, jan, anre bawang ni. Tapakkara bawang ni. Oh, ya, apa ji metomma, ya, ku mangu-mangu, mana sabab wangi-wangi. Aga boleh lipau. Jadi tidak usah, alli bawang ni ko toko, Pak, de to gaga seddenunna. Di bawang ni, marippe ni daripada matinro ki masigi. Allahu Akbar. Ustaz, de wapa la baca-bacana tudangnge. Aja na. Jadi tudaki de to mabbaca, ndak ada masalah. Pasti tudaki mamekko. Ustaz, maga pale ku mattahiyaka, de to apa la tahiyai. Jana, apa le? Jasala ya mas, camoki masahada. Nah, apa? Masalawa. Ayena tu di modalatta. Langsung bawa ni ku manu kiro terakhir atau pertama itu ku masada tau ya, nanti langsung bani masada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iya ku makka cueki, tajang ni mange. Iya ku silaleta, langsung bawa ni mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi. Selesai. Selesai. Tapi makkedai agamata, ku bicara makkedai uzur itu, makurang-kurang mi tiruntu. Magai mega ladda hate sunna-sunna napagguruang Nabitta isalai. Bettuanna mega tu deceng isalai, tapi taroni iyatu yolo, ku engkana yolo ipegau, engkana tu nita Puang Allah Taala, ku fero matu nappaki tambah taccede-taccede. Makkeda matu Puang Allah Taala, makkumetto mi kasi kemampuanna iya atakku. Daripada kita tunggu, makkeda luapala mana pi matu napaka massempajang, de na tu massempajang, Bapak Ibu sekalian. Siladde ni jamaah dimuliakan. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Kanero alena almarhum mangolo ki Puang Allah Taala. Tugas kita apa? Ada dua tugas kita yang paling selalu ditunggu-tunggu oleh almarhumah. Nomor seddi, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa," assidekkangi. Degaga melo nalesungeng iyaro to mate lalenna kuburu, nello Puang Allah Taala, "Puang, palesuki Puang." Loko maga? Sadaqah. Loki massidekka, fa asaddaqa. Loki massidekka Puang. Magai? Ternyata ipitangki Puang Allah Taala appalanna to passidekka, de napaja luttu appalanna esso wenni, padahal mateni. Ye ku sempajang mateni, terputus pahalanya. Puasa juga begitu, haji juga begitu. Setelah kita meninggal, terputus pahalanya. Kecuali ada namanya haji badal, passulle, na haji engke anakta. Tapi diterima hanya pada itu, setelah itu selesai. De napaja ku sidekka, engka sidekkata ku masiji sumbangatta, engka rumah yatim. Selama tempat itu napake temmebbu deceng, esso wenni to tilluttu ero appalanna ku ini. Iyana tu to mate nalo lesu massidekka maneng. Satu, jadi assidekkangi. Dena berapa-berapa, yang penting itu keikhlasan kita. Yang terakhir adalah doa. Elo doangi. Sebaik apapun almarhumah, maka naki temmangki meja elo doangi almarhumah atau makasih. Sebaik apapun beliau, agama kita menyuruh kita untuk selalu mendoakan. Rasulullah, para sahabat, engka dijamin tama suruga. Nabi dijamin masuk surga. Tapi kita sering disuruh oleh agama kita untuk mappassalama, massalawat, mappassalama akki Nabitta, melo doangi sahabat-sahabat. Ini menandakan bahwa sebaik apapun orang itu, mesti engka kita doakan. Karena kenapa? Ternyata doa itu, ketika kita mendoakan seseorang, maka kebaikan doa itu akan juga kembali kepada kita. Ya. Jadi ku yello deceng, yello doangi deceng tauwe, idi pertama nakenna yero deceng. Itu doa itu. Ya, yang terakhir sekali adalah ku engka wettutta jokkaki siara kuburu. Maka tu tau aku pede lo massiara kuburu. Sesuai. Tekko-tekko rala jokka nageso namo koro, ku bawa ni boleh. Tidak seperti itu. Ya. Sama-sama sampai doanya, tapi kualitasnya yang beda. Kenapa? Ternyata orang mati itu senang kalau dikunjungi. Pada betul ini kan orang mati itu dengan kita 11-12, hanya beda alam. Artinya apa? Kita kalau dikunjungi oleh keluarga kita itu senang. Ku engka sahabatta, keluargata yang pota kunjungi, boy liwer, tak. Begitu pula juga orang mati. Makanya Nabi setiap malam Jumat sesudah dia sholat tengah malam, ku wenni Jumana bitta itu asera kuburukenna tu ku tette-tette dua kira-kira. Ku purani massempajang tengnga benni, jokkani ku Baki. Massera kuburu lalena. Nah, ku loki makkacui ku Nabitta, jokkani ku wenni Jumai. Tette-tette dua. Sera kuburu. Aro? Tapi kan itu, ini merejiki ke jual merejiki oleh roh. Pak esso lagi biasa de tolo jokka ku laleta. Jadi, iya kan begitu. Nitaki ga ero to mate, ba, mana kejadian nitaki. Nah, termasuk roh almarhumah sekarang ini melihat kita semua, karena roh itu kan tidak mati. Makanya yang kita doakan itu, kita doakan ilar ruh. Untuk ruh, bukan untuk jasadi, ilal jasadi bukan, tapi ilar ruh. Kenapa? Ruh itu tidak mati. Iya matatta e, docilitta e, jendela mana mi. Iya makkitae ruh kita, iyaro malengkalingae rota, iyaro makkisadde rota. Ketika itu keluar, maka ini tidak berfungsi. Mage messuni ro makkitae, messuni marengkalingae, messuni makkisadde. Maka itulah disebut dengan mati. Tapi suatu ketika nanti dipertemukan kembali untuk mempertanggungjawabkan bersama apa yang sudah dilakukan di dunia. Jamaah, yang apalagi nangkalingaki ga, nangkalingaki hatu. Nabi menyuruh kita, utama ko ku pakaranna kuburue, abbere sellekko. Minimal, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nangkalingaki ga, nangkalingaki itu. Cuma de na yangkalinga baliwi bere selletta, apa magai. Seandainya yangkalinga, oh, manrasa manekki. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tappa mette maneng to mate ko. Mappammula ratusan tahun yang lalu sampai yang tadi dikubur mate ko. Waalaikumsalam. Labeki. Tapi kan kita tidak dengar, tapi ada orang tentu yang dengar. Niga ero wali-walinna Puang Allah Ta'ala. Magai, idi depa nulle, Pak, idi issemmopa pasilengi jasseratue sibawa janda sebbue. Ku taro tatemu pile, iyaga mencella iya rena, setapa magati iya mencella lo alu. Berarti depa nulle mangkalinga idi ero. Magai, maloppo mopa linota, idi mopa lellu lino. Iku ero wallinna Puang Allah Ta'ala, lino de lellungi. Sehingga apa? Nangkalinga mana iyaro. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak sekalian. Mudah-mudahan fa barakah Puang Allah Ta'ala bidang kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi.